Ma tu ti vieni? Vorrei andarci io però Tu sei un bimbo micchia Mi rubi sempre i posti Round start Oh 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 Becca questo Eh vabbè A tu Ma ci stai su un hit Metti fai di coca Sopra da loro Due, due sopra da loro Quello è un hit Un hit, un hit, un hit Impossibile, lo spaccato E' arato questo Che no John e no kill E for win, GG E te ne ho avuto Ma tu scarsi E' arato o no? Vabbè da nulla è uscito Oh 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 calma e ai bot fanno furore oh cazzo scusate ragazzi eh ma mi sta pure laggando voi stiamo incendo? no no stiamo perdendo no no aspetta da fai ecco lo sapevo perchè l'ha kickato perchè? annaccio il sangue per farlo per farlo di dio eh la riga perchè matica vabbè io ho fatto l'addio questa è l'addio ma che nemmeno come crash ho uno che esce rimaniamo a due ma c'è la santissima molto dorata ragazzi dopo sta cv riavvia il moto no no ma che ti hanno detto morì avvia il moto ma aspettatemi che ci metto un minuto eh si si lo so lo so ma sono scarsi questi però vabbè raga esco state giocando solo voi oh aspettatemi capito torno subito vabbè che siete tre tanto organizza con quelli no no capito se ci stanno mi arrivo subito ok ma quando mai kickato che ha scritto? no no glitch non sono stato mai che cazzo? oh che cazzo vabbè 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 gente rosa che madonna bruttana capito da qua di là vabbè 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 vabbè